Kuhamba kushisa lapha nekuthusa abantu ikhombisa bugwala into yetimphaka leta akusinto yebantu sibili. Ba bathi lana bashisa lena nalena nalena bathi bashisela kuthi bafuna lishintsho kangwane. Utibute uthi ungapha shisela labantu uthi ufuna lushintsho kangwane ngaye mihlolo mini yona leyo majaha. Namhla ke batokhunjutwa ukuthi konke lokula kangwane kwenkosi. Emakhaya tikolwa tibhedlela imisebenzi la kuhlala khona emasu inkosi ifuna kuhlala ibone emaswati ahleti ngekuthula. Ngakho-ke majalo tawubonakala ukuthi uyaqhubeka nyalo nale mkhiba yakhe yekupoka aqhubeke athi utawushisa nje ukuba bayatiwa nekwekuthi bobani nebalandzeli babo nebasekeli babo bayatiwa ukuthi nakawusha nje noma yini nyalo kuyabe kuyi-direct attack enkosini leyo. Onke amaswati afanele ahlale ngekuthula, ahlale ngekukhululeka. Kube bete nje timphaka letawuhamba tihluphe emaswati nemaswati akasakhoni nekwentani sebasaba nje timphaka ukuthi leti timphaka lesolo liqhubeka kuphele nyaka ukuthi kuphele nje kuphele kusinyalo kwemphaka kwabo.